That's the polyrhythm. The polyrhythm is when I play something, you play something else, maybe she plays something else. Hallo, mi nòmber ta Rems Rafaela. Ya, mi sa kon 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 mi tin ku yama mi mes, mi ta kere un multi un representante di e multidisciplinaire benadering di nos kultura Afro-Caribense. Esei ta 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 ke men den den un frase bisa. Sí, sí. Den un frase bisa esei mi ta kere mi por mi por nomi mes esei. Ku Passionate Skills mi a kuminsá for di 2011, e temporada ei na La Tentacion. Mi tabata bini Frekuentemente na Kòrsou pa mi guia talentonan foral den parti teater i baile. Duna nan elementonan, toolsnan ku si nan disidí di djis bai afó, bai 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 sigui ku nan talento, ku nan sa ta kon pa traha ku kompanianan, kon pa traha ku koreografonan, kiko ta e elementonan ku básiko ku nan mester aware di dje ku nan por ta produktief, ku e no ta bira lastig pa nan, pa nan por funshoná. Ami ta Michael Wanga, mi ta un músiko, mi ta un kreador di teater, mi ta traha soundscapes i mi ta un producer, tambe kantante, eigenlijk segun mi m'a lubidá un par di kos, pero den e kapasidat aki mi ta artistieke director, direktor artístiko, di Curasound, e proyekto ku nos ta bezig kuné awor aki pa promové talentonan lokal. Met betrekking tot muziek di tur soort di forma. Nos a kuminsá papia di kolaborashon banda di kuminsamentu di e aña aki, banda di februari, mart. Einan nos a kaba di kaba e promé vershon di Curasound e aña pasá. Anto nos tabata kier a ekspandé, anto Ramses ta a splika nos ku e tin un stichting ku ta juist pa hasi esei, pa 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 yuda nos hendenan aki na Kòrsou i na Hulanda. Anto nos a kuminsá papia derover, anto e rei pa nos por a finalisá tur kos pa kuminsá e proyekto mes kuminsamentu di novèmber aki. Awor aki ku rònt mundu ta eigenlijk ta propagandá diversiteit. Ke hubo nos kuminsá sell nos product als oh, ami ta divers, ami sa kiko e diversiteit ta. Ku nan ta splika nos ku tin un nesesidat awor aki ku muzik, tin hopi muzik ku ta bayendo, tin hopi artista desaroyando, pero nan no sa presis unda nan tin ku posishoná nan mes. Si kere nos mester di un infrastruktura ku ta sostené e talentonan lokal pa asina nan por haña un un vehíkulo pa drenta internashonal. Anto dikon esaki? Na momento ku nos mira e merkado afó komo e pa gana sèn, di kere tur hende por por gana pasobra ta shen sesenta, shen sinkuenta mil hende tin riba e lugá, anto tin biyones di hende riba mundu. Dus dikon no focus riba e kalidat dje produko produkto lokal, Benadere riba un artistieke niveau haltu, investeer den esei, anto voor de rest draai internacional. Anto ami su posicion den e proyecto aki ta djis pa pa e funciona. Anto ami cu Michael ta gewoon nos ta bezig ta buscando maneranan pa laga esaki funciona mas miho cu ta posibel. Anto cu hendenan cu tin otro knowledgenan, pa asina nos por ta intercambia ideanan pa laga e koki bira algo gewoon succesvol. Curasound ta un un proyecto cu nos a cuminsa pa empodera y train artistanan local pa por yega un nivel mas halto sin tin cu pasa den mesun problemanan cu nos a pasa den dje ora nos tabata nan edad. Problemanan manera? Manera kon pa haña un studio, kon pa haña bo mes sound, kon pa promové bo muzik, kon pa protehá bo muzik, anto kon ta kolaborá ku otro na un manera profeshonal. Sí, eseinan mayoriamente. Profeshonalismo, bo bo kreatividat i bo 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 ambishon i bo vishon. Eseinan ta lokenan nos ke ke purba sostené nan kuné. Así. Así, Pare, pare como de background gewoon. Trains me out And I'll pick you up You can't even walk Yeah. So per verse 2 is dope. So already I already know its structure. So this song is it's very intimate in a way, but it is it, it nothing hopi e structura no ta moeilijk. It's verse, hook, verse, hook. Yeah, basically bro. Anto loke si nos por hasi ta after e hook aki bo di bo tin un verse 3, right? Yeah. Por tan e ta is it the same melody ku e otronan? Of e ta un otro melody? Somewhat. Okay, It's, laat it, nos all, all three of them have like different little differences, you Yeah, know, but yeah, yeah, yeah. Okay, so lo ta im- lo ta great si e sun ku ta bin next por ta it un starts otro a little different though. Okay. It definitely starts like the first sentence, it doesn't sound like the other two. Momentariamente e proyekto ku nos ta bezig kuné ta akinan, dus e ta solamente di focus aki. Tur kos ku nos bin kuné nos ta bin kuné for Hulanda pa bin kuné pa hasi akinan i regla akinan. Nos ta en komunikashon pa hasi sierto otro proyektonan ku tin di aber ku zowel Hulanda i Kòrsou. Dus op projektbasis e ta ègt dependé kiko nos ta hasiendo. Pero pa wor aki Kòrsou ta e focus di mas grandi. Anto asta ora nos ta na Hulanda e focus ta nos yunan di tera na Hulanda. Passion and Skill su focus ta e Afro-Caribische community. Dus no, ami no ta mira e islanan Hulandes so como focus. Ami ke crea enteramente un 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 kingdom from the Afro-Caribbean movement. Ami ta haña e benadering Afro-Caribbean un overkoepelende benadering bo ku salsa ta kai bo dje, ku hip hop ta kai bo dje, nos kultura ta kai of tenminste nos elementonan kultural di arte ku nos a kue labelnan un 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 moveshon di katibu kaminda ta un herensha di Afrika nos ta bin kuné. Anto aki na na Karibe nos tin no nos no tin nos tenminste no ta solamente kos di Afrika nos tin. Nos ta e mengelmoes di henter mundu. Anto Esei pa ami, zeg maar, ta e énfasis. Why do I do it? Um, bon pregunta. Ami mes no sa. E ta algo ku mi a lanta den dje. Mi a lanta den un famia hopi artístiko. Dus mi mekanismo eigenlijk ta esaki. Mi wela tabata tin un su su tabata mene un un community huis den Kanga. E tabata un dje hendenan ku a tabata sinta den auto ku doktor Da Costa Gomez. I yuda riba sierto terenonan na momento ku Nacional tabata lantando. Dus mi a lanta den un environment zeg maar ku ta ku ta ya ku ta dienstbaar na community. Ami no por a yega kaminda mi ta awor aki si otro hende no a duna mi e posishon aki. Anto mi tabata tin hopi struggles zeg maar pa mi por move pasobra tin bia mi no tabata comprende uno kon hende ta mira ami anto kiko elemento ami tin pa drag bij. Loke ku lastu añanan aki mi ta den tur tipo di di gesprekkenan ku mi ta sinta, mi bisa e Afro-Caribbean community ta un toevoeging aan deze maatschappij, anto no un onderdeel. E ora mi ta kambia mi posishon ku bo ta tuma mi na serio, nos un gelijkwaardige partner ku nos por kòmbersá over di, ey, kiko ta hasi abo bon, kiko ta hasi, kiko ta hasi ami bon. Enton unda nos por Meet. meet instead of, oh, esaki, no, bo no bon den esaki, bo no, ok, nos por deliberá riba e sierto kosnan, pero kon nos por vul elkar aan. Dus esei ta ami su motivashon vooral, e why ku mi ta bes ta buskando elementonan nobo ku nos por traha ku otro, creating a art community instead of label otro. Mi ta label un art community tambe, pero e no ta bai a base di e e abo ta ki, abo ta ken, abo ta bini fei di unda, abo ta bini. E benadering, e approach na e verschil mi ke kambia. So ami a Ami a pasa den diferente kos dor di esei, dor ku ami a wòrdu gelabeld na maneranan robes. Well, nos, ami ku Remse su dos pa hopi tempu a a traha duru pa yega kaminda nos ta komo komo artista, komo komo músiko, komo organisadó. Anto nos ta sinti ku awor ku nos a yega un posishon ku nos por biba di dje, ku nos por sigui drai riba dje, nos ke empoderá sobrá di Kòrsou, ke men e hóbennan akinan, pa nan tambe por tin mesun toolsnan sin tin no di pasa den tur e añanan di siña eseinan. Pues nos ke ta gewoon un springplank pa yuda eigenlijk e e futuro di nos talentonan yega mas lié, mas leu posibel.